Cadelas! Dwi'n clywed chi! Heddiw, dwi wedi dod i Sain, recording studio gorau Llandwrog. Hwn ydy'r Dream Factory. Factory gerddorol. The Theatre of Breuddwydion. Breuddwydion cerddorol. Fan hyn, mae'r magic yn digwydd. Magic cerddorol. Dwi yma i gyfarfod osian ac ifan drwm, neu chi adra osian Candelas a gitarist Candelas. Maen nhw wedi gwahodd fi yma. Losers! O'n i'n gwrdd begio wedi Becws, mae'n gwahodd fi yma. Bo chi da? Losers. I weld sut mae Stiwdio Fodern yn cael ei redag o ddydd i ddydd. Felly, sut mae Stiwdio Fodern yn cael ei redeg o ddydd i ddydd? Hwna'n gwestiwn anodd. Achos newydd symud i fama, da ni'n de. So, da ni wsos yma fe ni'n trio gweithio allan pe mae pob botwm ar y ddesg fan neud. So mae gennych chi plan di fi heddiw? Wel, mae gen i fwy o microffon, so meddwl sut ti'n gallu setio dipyn o mics i fyny. Nope! Scrapio yna. Dwi wedi sgwennu can a da ni'n mynd i recordio fe heddiw. Ti di actually sgwennu can? Do. Ti'n dda? Mae hi yn bangar. Sut da ni'n mynd i glywed hongi ti dda, ni weld o ddigon da? Ie, Ifan, ti eisiau jam? Ie, well ni gael di. Amser am jam. Love your jam. So, Gareth, sut mae'r gan ma'n mynd? O chdi di'r gitarist? Sgen ti chords, neu nodau? Dwi'n gwybod, dwi'n chwarae gitar. Be ti da fwn ydy? Dwi'n gwybod, eisiau bigo fo fyny. So, lle da ni'n dechrau? Dwi eisiau just massive o build-up, oce? Oce. Na, beth ti'n neud? Hwna'n awful. Hwna'n genuinely y peth gweitha dwi'n rhoi di clywed. Sut ti'n sgwennu cynnion? Na, hwna'n awful. Ti'n gwybod gweithio fi yma? Sori, Gar. Mae mor anodd. Pam? Ti eisiau bach o fatha chords call, gen ti? O dwi'n yn gwybod y chords. Chdi di'r gitarist gweithio fo allan. Unbelievable. A disgrace. Seriously, anghofiau. Roedd pethau fo ifan ddim yn mynd y dda. Felly nes i troi at talentau osian. Ti'n fod drum kit yma? Mae gennym ni Mwnci, so ni'n gallu setio fy wyni wedyn, ond dwi wedi gosod hwn am wan, cos mae'n haws. Be mae hwnna swnio fel? Ti wedi clywed o blaen? Fa pads, drums electric, nhw. Oh! Elli di rhoi fatha boom, tch, boom, tch, boom, tch, boom. Car ymlaen. Cerdded lawr y stryd. Hwn di'r gan? Ia. Dau o ffils. Ia, licio hwnna. Allwn ni rhoi hwnna lawr? Gallwn? Gyda'r drums i lawr, Ges dwi'n Ifan? roedd pethau'n fflio mynd. Be nesa? Ein ôl y keyboard. Ia, nôl keyboard, please. Gareth, beth ti'n neud fan'na? Chwarae fo knobs. Ia, paid. Sorry. So, fydd y baseline yn beth fel Waw, ti di meddwl hwn i gyd allan, do? Do. No, just... Ia, hwnna fel na. Ond o'n i gael ar bes, ie, dim ar... Ar bes, ia. Ti eisiau gitar yn un peth? Ia. Ia, build-up, lots o build-up. Dwi eisiau constantly buildio fyny. A eto. O! O, ma' hwnna dda. Ia, a eto. Yes! Cerdded lawr y stryd. Edrych ar y byd. Paidwch â stopio'ch intensity. A bod o mwy gwyllt. Mae David i wedi dweud bod o eisiau peintio fo'n wyllt. Be di'r gan ma? Can am David Iwan, dio? Ia. Go iawn? Yep. Pa bod ti'n gwneud can am David Iwan? O'n i'n meddwl sef o laff. Ar ôl chydig o oriau, oedd yr instrumentals yn sorted
Amser i roi y vocal track lawr. Dwi'n mwyn clywed dim byd. Dwi'n mwyn clywed chi. Oi! Cadelas! Dwi'n mwyn clywed chi. Chi'n clywed fi? Ydych chi'n clywed fi? Iawn? Iawn. Iawn. Da ni'n clywed ti'n fama, Stiga. Be? Da ni'n clywed ti'n iawn. Ti clywed? Watcha di beth ti'n dweud, iawn? Oce. So chi... Bollocks. Iawn, Gar, so da ni sy'n mynd i drio neu chydig bach o warm-ups. Ti'n gallu gwneud bach o rrrs i fi? Ti'n cymryd y piss? Pam? Dwi'n erian. Gynna fi Mae'n iawn, Sti. Tria fo. Ie, dwi'n meddwl, nhw'n just trio gan i. Ni'n gwybod bod chdi'n cymryd y piss. Cerdded lawr y stryd. Pan nes ti stopio? Do, mae timing ti bach off. Ni'n nôl o dechrau, ie? Iawn, ia, oce, dim probs. Gai Q. Cerdded lawr y stryd. Edrych ar y byd. Ti'n gwybod, cynt oedd yn ei bach mwy o fatha rapio yn lle canu. Cool. Cerdded lawr y stryd, edrych ar y byd. Pan bod o ddim mwy gwyrdd. Mae Dafydd i wedi dweud i peidio fo wyrdd. Ie, ti wedi gorffen y bennill wan do mewn fatha 4 bar. Ia, achos o'n i'n rapio fo. Auto-tune hwnna. A rhoi o fanna. Cofiwch trwy'n. Oedd y dali o hyn peintio gyda'n wylch. Slick fel fy siwan efo mwsel Dafydd Iwan. O, hwnna dio! Hwnna dio! Ges hwnna? Barod i glod o? Hei, ffwrdd dwli. Sio ma pints na. O, mwy na dda. Mae'n catchy, ni? Dwi'n catchy. Mae'n catchy. Dwi'n licio hwnna fyd. Mwsel Dafydd. Mae yna gymaint o false endings yn fo. Ti'n meddwl bod yn mynd i orffan bob ta 20 seconds? Dwi'n reit impressed ar rhai fi ddeud chwarae teg. Mae'n rili da. Pan nes i ddeud bod gen ti gan bore yma, da ni ddim yn disgwyl. Oedden ni'n poeni Oeddech chdi'n mynd disgwyl ebyn 11 i nos a ni di actually gorffan efo can. Ie, dyna dyn unig beth sy'n poeni ni. Gynnon ni invoice i rywun, beth sy'n gwneud? Na, mon 20 quid cash gyda fi. Wel, ti dweud yma, te? Eitha dalu am yr keyboards ni. Wel, dwi sort of angen o i gael bus adra. Ie. Well, ti aros ma, tan da ni'n cael yn talu rydw i, dydi? Ie, fyna, ideal gyda fi loads mwy o cynnion. A dyna ni, diwrnod hir o gynhyrchu miwsig Cymraeg wedi dod i ben. Mae pawb yn meddwl fod wneud miwsig yn hawdd. A mae o. Swn i'n gallu wneud be nes i yn y stiwdio efo hogia drwm adra yn llofft ar fy ffôn, ond fasa fo ddim wedi wneud eitem difyr iawn. Ond, ar ôl deud hynny, ges i lot o hwyl efo hogia drwm / candelas yn sain, Ifan Candela / drwm, ac Osian Candela / drwm. Hogia da. Hogia ochra bala. Hogia gwyllt am pres. Gwrandwch allan am release single cyntaf fi yn fuan iawn. Moves fel Dafydd Iwan ar SoundCloud Gareth 4567. Mae o really yn banger a fydd pawb o lyfio fo a fydd o gael ei chwarae ar radio a stwff a fyddai probably yn headlineio maes B. Guaranteed. Pam ti di boi rhywbeth allan? Rwy boeth. Dwi yn lyfio chips. Neu sglodion. Ond sut ti'n neud chips? Heddiw dwi wedi dod i Siop Chips. Lle gorau fi yn y byd achos dwi'n lyfio chips. Mae chips yn magic. A'r gwrach sy'n neud y magic ddigwydd ydi Iona, a Iona dwi'n cyfarfod rwan.
Maen nhw'n dweud, nefach yn meetio'r heroes, achos ti just yn mynd i gael dy disappointio. A os neb fwy o arwr i fi na Iona, anghofio am Oes Gwynedd, diolch yn byd ar Iona, so dwi'n really nervous. Iawn, Iona? Aio boi. Be deitha fi mae bwcar o chips ma yma? Da ni wedi prepario'r chips yn barod. Be di prepario nhw? Just torri tatws? Ia, prep, maen nhw'n galw fo. Prep. Ia, prep, ia. Prep. Oce? Ti'n codi bag gwan mawr o datws, 25 kilograms i fewn i'r peiriant yma, a mae o'n pigo'r tatws i gyd. A wedyn ti'n rhaid o fewn yn y machine yma wedyn, le. Y chipper. A wedyn, i fewn i bwcar melyn yma, a ti'n rhoi dŵr ar ei penna nhw, a wedyn ti'n cael gwarad o'r starch yna fo. Starch? Ia. So gynnu ni bwcar o chips yma? Maen nhw'n barod i fynd? Barod i fynd? Yndi. Yn y ffriar? Yn y ffriar, ia. O, gan i fynd i weld y ffriar? Cewn tad. A un peth. O? Rhaid chdi wisgo uniform. A hefyd, wyt ti wedi golchi dy ddwylo? Na ddo? Wel, gyd i'n twtio dim byd, san ti wedi golchi dy ddwylo a rhoi menig ar. Oce, na i sortio hynna allan. Nid i neud hynna? Na i nôl t-shirt i chdi, le. Oce, chdi di'r expert a chdi di'r boss yw. Oce, fi di'r boss i. Ti'n mynd i wrando? Wyt? No. Oce. Mae Iona wir yn no-nonsense. Wel, dwi wedi cyfarfod Iona. Mae bach mwy gobi nawn i ddisgwyl. Chwarae teg, mae'n gwybod i stwff efo chips o bethau. Dwi jyst mynd i golchi dwylo fi a rhoi uniform ymlaen. A wedyn, dwi barod i serfio customers yn y Theatre of Dreams. Gobi. O, no i dorri hwnna allan, Iona. Ia, felly chdi dweud. Dwi'n yn gwybod pam nathon ni penderfynu wneud y links ma efo Iona yn y rŵm. Sgen ti stori ffynnu am cwsmeriad chod o'n i'n disgwyl? Oes, oedd un hogan bach i fewn chydig yn ôl a... Wydja bach? Gofyn i fi. Gai bag mawr o large chips, please. Bag mawr o large chips? Ia. Mae large chips yn mwch. Bag mawr o large chips. So mae'n gofyn... Dim o'n ffynnu hynna, sti. Mae'n gofyn am bag o chips mawr. Large. Ia, bag mawr o large chips, ia. Be nes ti? Rhoi bag mawr iddi, de? Ti dwan, rhaid i fod o serious. Oh my god. Ti'n barod i weithio fan? Barod amdani? Ready to go. Ready to rock. Come on in, sit. Large bag o chips mwch. Hwna dal o ffynnu. Nesa di favourite bit fi o hwn i gyd. Chips yn y ffriar. Lovely chips. Yr amser perffaith am hynlaen. Selfie. Mae chips really yn magic. Iona? Ia. Dyn nhw'n barod? Yndi ta. Dyma nhw. Oli. O, sbio stem yn dod o ffeinio. Reit, ti'n barod i? Pam ti di boi rhywbeth allan? O, rhy boeth. O, chdi sti ofyn ni drio un do. Oedd o'n really neis do, ond oedd just really poeth. Oce. Be nai, jyst i fi cael nhw fyny a gyd i fynd nhw adra bych di. Ia, hynna sy'n gorau. Na gael nhw ar ôl y rush cinio. Oce, nghyrio di. Oce. Diolch Iona. Coesa. Gyda'r chips yn barod, does dim angen disgwyl hir tan mae'r cwsmeriad yn rysio i fewn. Iawn, Cyw. Dwi'n bad, ia. Isio chips? Sy'n mynd i o bach chips, sy'n mynd i, ia. Curry sauce? Wff, na'n gwrtho curry sauce, ia. Oi! Ti isio chips? Ei, nath o weithio? Rhaid o mai chips, gynna'ch chi please. Iawn, chips. Sef fath o chips a'ch di licio? Rhaid o sausage. Beth ti'n eich, maitre d ti, gymryd dod Ia, front of house. Ia, dyna heddiw dal. Croeso i siop chips, Iona. Diolch. Ydych chi isio chips? Please. Iona! Helo! Gareth ydw i, fi di'r maitre d heddiw, o'r front of house. Be fedra i gael i chi? 2 chips a gravy, please.
2 chips a crîpi, please, Iona. Iawn. Lle mae'r curry? O, ella bod chdi gychwynnu mwy na fo Iona, dwi wedi bita, be oedd yna? Siwan, mae yna rhywun dod i fewn. Hi, Sam. Sausage chips, please. Sausage a chips, please, Iona. Ti'n fan o chips? Ynddo, lyflu. Dwi'n cael ei ginio bob dydd, chwaith cofia. Dwi yn. Wyt? Ynddo. Mae'n licio gyrru ni, mae. Iona, stopio mynd on am ia. Ydych chi wedi dod o bell? Nefyn. O Nefyn. Nefi, bliw! Wel, i David. Mwynhewch. Diolch yn fawr. Oedd hwnna'n heavy going. Oed, fai. Oedd hwnna waith na interview o Ifan Tsunami. Ar ôl diwrnod o waith caled yn syrfio cwsmeriaid a bita chips, mae'n amser i fi ffarwelio efo Iona. Dwi wedi cael hwyl yn y siop chips a fyddai yn bendant yn dod nôl yma rhyw ddydd. Ella ddim i weithio achos mae o'n rili blinedig a lot o waith caled a mae'r fryers yn beryg, ond fyddai definitely yn dod nôl i brynu chips Iona a bita nhw, achos mae chips yn lyflu. Ti di mwynhau dy hyn? Do, ti? Do, ta. Rwbio fy mholyn pin. Gael o'n smooth, neis. Smooth. Di hyn yn rhywbeth? Ne. Gwaith Coed. O'n i byth y dda yn neud woodwork yn ysgol. Un tro nes i wneud CD rack. Nes i ddod efo adra ac nath Uncle Raymond smasho fo'n ddarna i iwsio fel coed tân. Roedd hyn eitha siomedig achos electric heater roedd yn tŷ mam ac Uncle Raymond. Ta waith, rwyf wedi dod i weithlu Coed heddiw i gael profiad o waith fel Saer. Saer Coed. Dod i pentre fwylas, neu profiad gwaith, efo boi rhaid nhw Gethin Pyrs. Mynd i fewn i tŷ bach ma. Gweld beth mae'n efo pren. Helo? Wel, helo, sir. Sut mae'n mynd? Gareth dwi. Ni da, Gethin dwi. Sut mae'n mynd? Gethin Pyrs. Pyrs. Ie. A dwi yma heddiw ar profiad gwaith. A Wyt. ti'n mynd i ddysgu fi sydd i be? Dwi'n meddwl nawn ni wneud stôl na beth i ti, gael eistedd. Ie, mae'n eitha specific. Ie. O'n i'n meddwl sy'n ni jyst yn gwachio chdi'n gweithio. O, gyda ni hynny hefyd, os eisiau. Ond ie, os ti eisiau fi adeiladu stôl am ryw reswm, dwi'n siŵr fedrwch ni wneud hynna hefyd. Os o'r tecio allan yma? Na, im eto. Dim eto, faint ti wedi bod yma? 4 mlynedd. Mae gen i fi ddŵr, mae eisiau dŵr. Na, dwi'n iawn, diolch. Ond dwi'n siŵr fyddai o pwynt diwedd, achos bio faint o llwchlyd di yma. Iawn, ti'n barod amdani, lle? Ynddo. Iawn. Dwi'n mor barod a fedrai erioed bod i wneud stôl. Unbelievable. Wel, lle i ddechrau? Efo'r pren. Be di hwnna? Darn o dderw, di hwnna. O, diolch, mae hwnna neis. Darn o mahogni fanna, O, iawn. mae hwnna masif. Ynddi, hwnna fwy coch, sbel hwnna. O ie, mae fach mwy coch yn di. Ynddi. A dyma gyd ti dy ffefryn, di wan, pîn. Pîn. Pîn, yma neud ti. Lovely pîn. Flip yn eich. O ie, mae bach yn rough yn di. Ynddi, mae'n rough. Ond yn ddian wedyn, trochineb. Gad! Ia? Llaw! Ia? Pan bod ti'n dweud y law na fi, son yma? Llaw yn stoc. Ti? Diolch, mate. Be ti'n neud o'r goggles na a'r headphones na ar dy ben? Be? So ti wyliad y ddila, bys e? Gareth! Ti ma? Ti? Diolch. Croeso. Be di hyn? Feis, di hwnna? Be oedd ei bloda? Roedd y feis ddim yn o risk assessment. Nw'n ni dorri fo i'w led o'n da? Ia. A dyn bydd hwnna'n barod i ddefnyddio wedyn. Pa'n dod y law yn ewra? Rhag ofn? Dim llaw. Ia.
Be di'r machine ma, Gareth? Be di'r machine? Roedd splinters yn y ceg chwaith ddim yn y risk assessment. Croeso. Ei, Gareth, ti gael unrhyw accidents? Dwi wedi colli blaen y Pyrs ar y plener yna. So ma'n berig bwyd. Jeez, dwi teimlo'n bach yn ffeint yn meddwl amdano fo. Oed? O'na lot o waith. Oed yn fach. Oed. A nes, be ddigwydd ydy'ch Pyrs? Wel, mae nôl ar yn llaw i wan, so... Be nath nhw stitcho fo nôl arach? Na, nes i'n colli llawer yno. Nath o'n just bwytho fo nôl fyny, ie. Di o bach o light-headed jyst mewn, dwi'n mynd i fod dwi'n mynd i'n sic. Roedd chwdi ddim ar risk assessment. Bach o sic. Bach o sic o hynna. T'w gwybod bod ti'n dechrau, a wedyn, mae'n eich di eisiau chwdi mwy. Achos ti'n gallu gweld lumps chdi. Strai hifio rhan. Ti'n byd o... Dwi'n meddwl bod o'n... Dwi'n meddwl bod yn dod os y byd yn dod... Mae'n hynna'n helpu. Mae'n hynna'n helpu. Just camio fi lawr. Dwi'n gwybod beth sy'n ei wneud sy'n i'n actually colli top... Top Pyrs. Dwi'n gallu glwyddo. Horrible. Mae'n texture Weetabix ogla fish. Dwi'n gwybod sut mae'n fish dwi'n vegetarian. Watch ar back, ne? Llwch li a chwd. Roedd cael bag o llwch a chwd dros fy mhen chwaith ddim ar risk assessment. Ella bod yn amser ail feddwl sut da ni'n neud risk assessments. Reit, just go over, matey. Diolch, Gareth. Paion! Ti'n meddwl bod wedi cael reverse blow dry? Be ti'n gael o hynna? Dwi'n siŵr iawn. Diolch yn blow. Sec. Ie. Ar ôl cael fy sycio gyn o Geth, roedd hi'n amser i mynd yn ôl i chwarae fo fy mhîn. Mae top y stôl, da. A dyn, mae gen i ddau goes yma, dyn ni wrthi'n gorffen un coes ar y ledd, yn ymwco. Ledd. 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 O, mae'n eitha therapeutic. Just fi ar ledd. Ti'n mwynhau hynny, dweud? Dawch, dy modd. Un my element, Geth. Rwbio fy mholyn pin. Neud o smooth i gyd. Lyfio chwarae fo fy mhîn. Neud o'n smooth i gyd. Di hyn o dda? Ynddi, ti'n cael hwyl da iawn, ynddi? Di hyn yn rhywbeth? Ynddi? Ti'n
Gael o'n smooth, neis. Smooth. Di hyn yn rhywbeth? Ynddi. Di hyn yn rhywbeth? Dim llawer, de. Na, mi'n eitha rybys. Ynddi. Ond ar ôl bach o hwyl, disaster. Dad! Oi, beth ti'n neud, wan? Dwi'n y flipping thing, mae'n ta! Ys ydi iawn, ys ydi iawn. Mae'n jyst i dal y ddau llaw, ti'n gwybod? O, mi'n brifo! Mae'n dyn gyn ti neud. Dweud yna. Do! Boxes yma. Dwi'n siŵr beth sy'n nhw, ond fedra i gesio based ar y sgwennu yma. So, fyny top, gynnwch chi'r hinges, mae'n fi yma. Dwi'n cymryd bod hynna i drws. Dwi'n drws nesaf hynna gynnwch chi wedges. Hei, Gareth, gynnwch chi chips? Mae gen i biscuits, de. Ti'n lygu... Ti'n meddwl, gynnwch chi biscuits ond dim teciall? Ia, Beth sy'n ei, jyst duncio nhw mewn dŵr. Panad o lyflu, chwaed. Ti'n licio paned, wan? Byswn. Ti'n gallu bildio teciall? Na. Gael hwyl, di, wan. O, ffwy o mynd! Si. O, mae'n disgyn! Mae'n disgyn! Do, 2-0! 2-0! Si. Diolch. Chwarae efo ffraint trwdyr, Gethin a Gareth. Pa'n y chwydyn y masg ma, de. Iawn? Na i drio ddim. Iawn? Dwi'n siŵr am beth i dweud. Oedd y proses eitha diddorol hynny. Dwi wedi mwynhau gweithio efo Gethin am ddiwrnod o waith caled sych heb paned i'w weld. Pam wnaeth o ddweud bod ni am adeiladu stôl, mi wnaeth calon fi suddo i ddweud y gwir, achos tydyn nhw ddim y pethau mwyaf cyfforddus i eistedd ar, ac o'n i'n meddwl fysa'r fideo yma yn hollol boring, ond ti'n gwybod be? Weithiau y pethau boring ydy'r gora, ac mae creu rhywbeth, hyd yn oed stôl, allan o darn o goedyn, yn wyrth anhygoel o ddiddorol o ddifri. Dwi ddim yn meddwl fyddai nôl ym Mhentre Foelas yn fuan. Mei, dwi'n eisiau sandiau. Lle ti'n mynd? A ni dechrau fan. Dwi'n cymryd y stôl. Paid i chwy contract i fo. Ta, Gareth! Ond mae Gethin Pyrs real boy, ac dwi'n siŵr bod ni'n ffrindiau oes. A pob lwc iddo fo ym Mhentre Foelas. Gareth! Gareth, ti'n cysgu lle blawd na? Na, do. Bara, pobi, pobl, Gareth. Fideo na. Dwi wedi dod i Becws Glan Rhyd yn Llanel Hiar ni ddysgu mwy am sut beth ydi bod yn bobydd a'ch shifft nos, ac i gael dipyn o brofiad gwaith a profiad bywyd. Dwi'n sir ys neud i bwyno. Beth i bod i Becws o blaen? Beth i bod i Penllyn o blaen? Bydd hwnna'n exciting. Dwi wedi gweld rhai o hogia trwy ffenast gyda. Gyda nhw tattoos a bethau. Hogia Cai Bachaw. Hogia Gywir. Hogia Blawd a Birim. Yr person gyntaf i gyfarfod ydi Meirion, y master baker. Ti di wneud o beth fel un o blaen? Na ddo, syr. Na ddo. Paidio poeni dim na i ddysgu bob dim i chdi. Pam bo Becws yn agor mor chwyr? Y bara da ni'n mynd i neud heno, fod nhw'n mynd allan ben bora. Ie, mae hynna'n briliant. Sam byd gwell na babs fresh a bara fresh. Ogla neis yno nhw. Mae'n ogla neis yma. Oes. Unwaith o ni wneud y bara yma, hogia'n dod i fewn wedyn a maen nhw'n slisio a pacio nhw i gyd. Barod i fynd i'w siop. Ti am aros yma fo nhw? I helpu nhw?
Faint o gloch maen nhw'n dod? O, fydden nhw'n yma tan ta 2 yn bora fydden nhw'n dechrau. Dim ffiach so berig. Y cam cyntaf ydy gwneud y toes. Ia, Meirion, beth ti'n neud? Da ni'n am pwysau ingredients o'n Gareth. Pwysau ingredients? Ia. Be sydd yn y bwlan? Blawd, met. Da, mae lot o flawd yma oes, O, Meirion. mae yna 70 pound o flawd o fyna. 70 pound? Oes. Be, fatha 70 quid felly? Nag i pwysau di na, met. 70 pwys. Na ni, e? A wedyn di hwnna jyst mynd i fewn efo'ch blawd? Syth i fewn. O, salt, mae hwnna'n mynd i fod yn hallt. Na, mae hwnna'n mynd i neud lot o babs. O, yndi, be, dim un bap mowr, di hwnna? Na, ci, lot o rei bach. Byrym di hwn. Hwn sy'n neud o godi. Bric o birym. Bric o byrym, ie. Bric o birym yn y bara. Bric o byrym yn y bara, ie. Bric o birym yn y bara. Dŵr o'n tol i chdi. Mae llawn bwcad reis i top o man, so 2 galwyn, wy. Flipping heck. So faint o hir ti wedi bod yn neud baps? O, ryw 1 awr. Di Meirion yn amlwg heb ddall y cwestiwn. Ideal. Gyda'r troes yn y mixar, mae'r sgwrs yn troi at ffasiwn. Polka dots. Polka dots, ia. So pink, ie. Mae ffedio chdi beth ar efo? Granary. Pel rygbi, no, ie? Ie. Ie, pwy ti sbortio? Man i'w. Man i'w? Ie. O, beth ti'n feddwl o Solskjaer? O, brilliant. Ie? Boi da? Mae'n neud o dda ar y funud, ie. Dwi'n gwybod byd am ffwbol. Gyda'r birym yn y bara, mae pethau'n dechrau siapio. A pan dwi dweud pethau, dwi siarad am baps. Mae Dewi ma'n slo fyd yn dod ateb fi, di. Dewi! Lli di frysio fyny, please? Lli chwio bod mwy cyflym? Ti slacio? Ti slacio dim bach? Unbelievable. Reit, di hynna ddim yn edrych eitha large baps i fi. Mae hynna'n edrych eitha tiny baps. Ti'n gofio byrym na nath ni roi gyna? Be, di hwnna ddim di gweithio eto? Na, fo, mae hwnna'n cymryd amser i weithio. Mae nhw'n siarad lot yn boi nhw David John. Apparently, mae'n bach o legend. Os dwi'n neud piece to camera yma, di Meirion ni'n mynd i gofyn wrth i fi wneud dim byd. Meirion i weld ydy'r boss, dwi'n meddwl, mae'n gweithio. Gareth! Gareth! Meirion? Ti di fama fan, helpo fan. Ti di helpu fi neud y babs mae'n sôn. Ca, dod rwan. Iawn da. Mae'r legend wedi cyrraedd. Diolch yn licio banana. Paid ar ei banana, ddo. Mae David John bach yn hen ffasiwn efo'i stereoteipio. Unbelievable. Mae'r baps yma'n restio, so bod y birym yn gallu helpu nhw godi. Dwi hefyd yn licio restio. A restio ydy yn union be nes i nesa. Ti eisiau gotcha fi wneud pastry? Na. Gareth! Gareth, ti'n cysgu lle blawd na? Na, dw. Gareth! Tit, ti wedi cael digon o rest wan. Tit, mae babs ma'n barod mynd i fewn. Ti, met? Ar ôl power nap sydyn o 3 awr, dwi rearing to go. O, sbio'r ar hynna? O, ddim yn di codi wan. Mae hynna'n masif. Ynddi, barod mynd i fewn. Mae babs Meirion yn huge. Mae bara magic. Ynddi ni. Be sa chdi licio yn dy rôl? Chip bap. Efo halan i unag. O ia, sos goch illa. A sos goch? Yep. Lyflu. Be sa chdi'n gael? Ham yn siŵr efo mwstad yn o. Ond dwi'n meddwl licio mwstad rhy boeth, chweith ie. Dwi'n meddwl bod fi wedi cael mwstard o blaen. Na ddo? Na. Dyna be mae plant yn gael os dyn nhw'n plant drwg. So can behafio. Deu Ceg llawn mwstard. Ceg llawn mwstad, e. So dyna be gyd i le os sy'n ogyn drwg. Ydy David John di gael ceg llawn mwstard o blaen? Dwi'n fo, David, sy'n gael ceg llawn mwstad? Do. Be nes ti? O be o'n, dwi'n meddwl, da chi chwaith. Na, sa chdi'n gel. David John sy'n neud y cecs. Fedrwch chi ni wbeth i helpu? Felly ta, ti eisiau mixio fo? Dwi'n teimlo bod chdi'n eich yn fwy o gwaith o yma. Di bod reit bach yn syni nhw. Ddim yn crasu'n gefn.
Ti'n meddwl sa'ch di gallu neud hynna dyn? Byswn. Dwi di danos i'ch di sy'n Ti neud o di dangos i fi, dwi just angen industrial mixer, £70 o blawd. Dwi'n meddwl fydra i neud o. Edri, na ni rei mwy i fewn o'n. Briliant. Ydy'n peryg yma ydy Dylan. So be di hanes y tattoos? Be mae rhaid chdi feddwl? Hei, mae gennym fi rei treibal yma. Ia, be di hanes yna? Ti mewn traib? Na, gon, jyst bol sy'n ni'n cael nhw. A dyma gen i hein. O, Man U. Man U. Pob yn sportio Man U Pob yma. yn deud tad. Deitha fi am David John. Oedd David John i'w gym heddiw yma fo fi. Ia. Hei, David, sy'n yma. Sy'n yma. Iawn, David John. Deud oedd Gareth efo sti heddiw. O, do, yn y de bod chdi'n mynd i gym. Pwysa. Ia? Ei, pwysa. Dangos dy muscles. Sbio bystos gyda fo. Le? Le? O, flex. Really, ydych chi'n mai wneud y cec, mae'n mynd efo David John. Neu caca nwy. Mae'n yna lot o hwyl hefyd. So, ie, ydych chi'n mlaen. Ti'n gweithio'n dydd a nos? Dwi'n gweithio yn... Na, mod y nos. Be ti'n neud yn dydd? Mynd i gym? A y gym a llai ffenestri. Ti fo job llai ffenestri? Ynddo. O. Lle bod wedi gweld chdi o gwmpas? Lle ti llai ffenestri? Bob man. Ti'n neud deiniolen? Na, dwi'n mynd ffôn am yr ei bell. So pan ti'n deud bo man, lle ti'n feddwl? Bwtheli. So just pen llun? A lot o'n fen llun, beth yna. Na ni. Gwbl lot i fewn hwn. Dwi'n yna boeth, David John? Di, mae o boeth, gwyl. Gwyl gras yno. Cliw. Ti'n gweld? Ynddo, dwi'n clywed o. Dwi rwan yn cael golwg yn treisiwch trof. Fridge David John. Oh my god! Mae David John yn genius. Sbïwch y creep cakes ma. Iawn, David. Ti'n iawn, bai? Be, dyn ni'n mynd i neud rwan? O, dwi'n di wneud ple tart wan. Oh, lovely, love your tarts. Be sgyn ti dan dy het? Yn byd? Deud wan, oedd fi, ti'n bod yn dwy'n? Do, dwi wedi dwi'n tarts. O, o'n i'n ama, na hwyl i. Sori. Ie, swn i'n feddwl wir. Ti'n mynd fod i ddwy'n ac oed? Na. Ni ogyn drwg o'n dwyt? Ynddo, please, paid i gael y mwstard. Sut ti'n licio torth chdi? Di crasu nysgam ta ti'n licio fod i crasu chydig bach yn dwllach? Wel, mae'n dibynnu be di crasu. Di llosgi, ti'n feddwl? Ia, ia. Ia, dwi'n licio torth fi ddim di llosgi. Mae David John definitely di llosgi'r kegs. Sbio brown dyn nhw? Gareth. Mae hynna di crasu'n lyflu. Mae hynna'n edrych yn neis ydi. Diolch y crasiad yna. Mae amser fi yn y becws a'r ben, ond wrth i fi adael, dwi'n gadael efo torth, tart nes i ddwyn, a ffrindiau fyddai efo am byth. Meirion, Dewi, Dylan a David John. Ei, diolch, met, mae'n edrych yn lyflu. Ta-ra! Ta, boys! Oh my god! Heddiw dwi gael mynd ar profiad gwaith i'r Palas o Pyrs. Pili Palas. Dwi wedi dod nôl i Ynys Môn am y tro cyntaf ers Steddfod, ond tro yma, mae'n lle cyfweld lyflis o'r SRG fel Eden, Oes Gwynedd a Emma o Eden. Dwi wedi dod yma i cyfweld Crîpi Crôlis. O, man bach. Dwi'n cyfarfod Claire mewn munud y reception, a wedyn mae yna boi o'r enw Gaf yn mynd i cerdded fi rownd y lle, a basically dwi jyst yma i wneud profiad gwaith. Dwi'n lyfio Ynys Môn. Lyfio mynd out efo nain i deganwy. Cerdded lawr y prom, chwarae bach o crazy golf, Calvary am byth. A'r person gyntaf fi gyfarfod oedd Claire yn yr dechbynfa a gift shop. Reporting for duty, Claire, ti'n iawn? Yndw ta, dwi ti? Dwi'n iawn, diolch. Gydwch di stori ffynnu? Na, goes am byd ffynnu rili'n digwydd yn ffrynt ma. Fatha ti deud, mae'n ddistaw yn y ffrynt. A beth am yr monkeys o'n go? Ti'n gwybod monkeys o'n go? Do, tad. Mae'n hogian o'ch to.
Yndi, dyna lle mae rei drwg yn mynd i li pan dyn nhw'n gwrando. Ti'n mynd hangi allan efo anifeiliad na'n byd? Nacdo, dim o gwbl. T'w gwybod be, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i wneud move. Wyt? Ynddo. Ti am mynd i weithio fe'r anifeiliad heddiw? Wel, mae well na'n un byd, oedd chdi. Ond cyn mynd i weld yr anifeiliad, o'na just digon o amser i prancio Andy y dyn camera. Hwnnw ffynnu. Andy! Ys ti'n ychryd? Really da. Lli di helpu fi lawr? Ond digon o monkey business, ymlaen at yr nitty-gritty, a cyfarfod Gavin. Iawn, met? Iawn, Gaf? Ti'n Gar? Iawn, Gaf? Be di tattoos yn gyda chdi? No, gyda fi lot yn nhw, si. Gai weld? Be di hwnna? Wel, moth, de. Ma' hwnna'n horrible. Pam sa'ch di gael hwnna? Corff chdi am beth? Pan ddim, de. Dwi'n cymryd bod chdi licio moth, so... Ie, dwi'n gweithio fo, de. Right, na fo. So, ma' hwnna fatha, tribute i gwaith, a fatha... Dim rili, dy gwir, ta. Fatha sa rhywun yn gweithio yn Tesco's yn cael extra value tattoo. Na ni, tod, each their own, de. So, awn ni, lle ddyn ni gynta? Ie, wel, awn ni weld y pili pala gynta, a wedyn awn ni fwydo chydig o'r madfallod o bellu. Oce, gred. Cool, chill for yma. Ia, rhowch di. Mae Gav yn boi iawn. Gaf yn boi iawn. Nath o ddim dal y flaps i fi pan mwyn i'n cerdded trwy flaps. Mlaen at yr main attraction. Be di'ch pethau hyll yma? Chwiler, nein, sa hein sy'n troi mewn i'r pili pala, mae'r hein di ddod allan neithiwr dros nos. So mae gen ni morffo glas yma, mae gen ni Crimson Batwing. Crimson Batwing? So, reswm Hwna swnio'n amazing. Swn bach yn gost, ydi. Yndi, the Crimson Batwing. Be di job chdi then? Ti'n troi fyny bora a beth ti'n neud? So, dwi'n dweud mewn yn bore, de. Dwi'n gweithio efo, wel, yr pili pala, madfallod, nadro, ddadar a falle. Ti'n gael shots neis, Andy? Stunning, yndi? Crimson Batwing. Gareth, ti'n mynd i darllen oedd? Be? Ti'n mynd fod i gyffwrdd nhw? Lle mae'n dweud hynna? Gaf di'n yn rhaid gywir? Ie, ni gael, dyn nhw. So mae'n sbio na! Off! Off, mate! Fuck off, twat! Watch on y plan, ti'n gwybod, Gar? Sorry, na ni blipio hwnna. Iawn, mate. Gwaith caled. Ti'n bach profiad gwaith hefyd? Joc di gorillas yn mynd siarad. Ond dyna ddigon o monkey business. Iawn, mate. Ymlaen at yr adar. Ma' nhw'n edrych mwy na fi, a ma' nhw'n edrych fatha sy'n nhw'n gallu chwygo fi ddarna. Dyn nhw'n mynd o drwgs, di. Be ma' nhw'n bita? Cnau, llysia, ffrwytha, falle. Dyn nhw'n bita chips? Swn i fel yma, no? Dwi'n meddwl yna'n iach iawn o, de. Love your chips. Iawn, Del. Dwi ddim yn bod yn chauvinistig. Del di enw o. A mae'n byrd. Ei, Gaf, faint i'ch maen nhw'n byw? Mae'n gallu byw te rhyw 80 mlynedd, mae'r un yn gallu byw yn te rhyw 100 oed. Flipping heck. Mwy na humans. Ie. Dyn nhw'n rili rhoi dim byd ydyn fi yma, Gaf. Na, i ddweud nhw'n bach yn swil sy'n ei, de. Ei, Gaf. Pam bod nhw'n sgrichian? O hynna sy'n mynd nhw'n siarad o'r i gilydd. Mae'n bethau ffilswn illid, de. Ti'n mynd i gael go? Dwi'n fwy wyddus, di. Hello. Ti'n mysio hambygio nhw? Na, na rili. Gyd i'n ys, eisiau, de. Ar ôl wneud ffrindiau efo'r parots, oedd yn amser neu ffrindiau efo'r anghenfil yma. Tecwyn. Be di nhw'r Godzilla monster yma? So, tecwyn yn hwn? Mae'n f***ing disgusting. Di lycio chips? Na, dwi'n fwy chips, de. Locustiaid a ffrwytha, falle mwyn lygu. Sbio tafod na? Ti'n siŵr ei'r bwyd iddo fo? Ia, go on then. Ti'n barod?
Oh my god. Ti'n iawn, Gar? Gaf. Bet fi ni. Gaf. Gaf. Oh my god. Oh, nath o just brathu pen fo off. Oh my god. Brutal, da. Gaf, pan bych chi fo menig? Wel, da ni siw'n di fewn yn eich llnau faw. Oh my god. Ti'n barod yn iawn? Be, fi fynd i mewn? Ia, chdi? Ti'n gorau bod yn ddewr, wyt? Ar ôl bwydo criciaid byw i tecwyn y teigw bach hyll a pigo pwf o'i fyny, oedd o'n amser i Gaf cael ei baithon allan. Reit, Gaf, deitha ni am y snêc ma. Lle wyt ti, Gar? Be ti'n ei fyna? Just cadw i ffwrdd ia, aros yn saff. O, ti di weld yn ei, da ni di? Ie, ti'n ofyn adrodd fi? Dwi'n mynd adrwg. Ia, ti'n boi fatha lizard a monsters, wyt? Iawn, ti'n reich ddod arfer efoysio wneud Profiad Gwaith yma. Dwi'n mynd un o licio rhan fwy o cwn. Roedd amser yn bryn ac roedd y meerkat isio bwyd, felly nathon ni symud ymlaen. Gaf, be maen nhw'n bita? Chips? So, dim chips, ond maen nhw'n cael mealworms i frecwas. Ti'n mynd? Nope. Na? Mae hynna yn disgusting ac y fyw. Reit, swn i'n cael o draw, de. So, rwy'n wedi gweld yr angytang o blaen, so... Cap. Rwy'n i'n weld... Sbyn yn ôl chi, de. Ti'n shei, Chief? Ti'n Chief bach shei? No, do. O, be di enw nhw? So, mae gen i George a Paul yma. Fatha'ch Beatles? Ie. Ti'n lycio 2 for 1 cinema tickets? Mae'n sy'n costio i insiwrio enred corsa bach. Just rhyw run around. Dyn nhw'n fatha meerkat ar teli na? Na, dim rili, maen nhw'n eitha... Wel, dim nhw'n very charismatic iawn ydi. Dyna bach yn harsh, yndi. Rili, well ni'n adrodd, felly. Ie, hissing cockroaches ein yma Madagascar. Pa maen nhw'n gael nhw'n hissing Wel, cockroaches? pan ti'n cyffwrdd nhw weithiau, de, maen nhw'n meddwl fod ti'n trio fita nhw, a maen nhw'n tŵr hisian, so ni'n weld os ti'n gael nhw'n hisian. Sgwld i gar? Do, hwnna horrible. Ar ôl wneud ffrindiau efo'r holl creaduriaid wir da God, roedd dim ond un ar ôl, Mwnci o tarantula. Dwi'n edrych o wel, o. Ti'n mynd eich yn iawn, dy gar? Ti'n dŵr? Ti'n bach yn ffein. Dwi actually yn ffeintio reit aml, ond mae vet fi'n gwybod amdano fo. Na fo, dwi wedi gorffan, so... Adra rwan, a gael bath mewn detol. Ar diwedd nature documentaries fel arfer, ti gael rhyw negas, ond dwi ddim efo'ch ffeithiau, dwi ddim yn wyddonwr. Ond ia, cofiwch mynd â bag efo chi pan ydych chi'n mynd i siop. So bod yr pili palas ma ddim yn tagu ar plastig yn y môr. Cue voice-over. Dwi wedi cael lot o hwyl yn Sir Fôn yn Palas y Pilis, a dwi wedi wneud ffrindiau mawr fydd efo fi am byth. Elvis, Claire, Tecwyn, Mwnci, George, Paul, Del, y snake ma, ac heb anghofio Crimson Batwing. Mae ffarwelio bob tro yn anodd, ond dwi'n gobeithio un diwrnod fydd yr anifeiliaid yma i gyd yn rhydd i fynd lawr i dref o fi i fita chips a ddim wedi cloi fyny fel carchar orion yn Sir Fôn.